Anya daytoy ang manikliknak. Daytoy nga tatikaw nata nga. Ayat. Ngam. Ngam ti mariknak kat. Para iti may sa akapsat. Ngam. Gusto ti ko na nangkal Dominic. When? Awan di asino man ang makalapit kanyak ang mga klon kinichurin. Nung maikadtang ko dayta apanag. Nay, apakit kita abti anak mo, wala ka pamimid iti tawa, Criselda. Gaputa, kaslada na kaununag apang panunutan na tatang. Siguro, pampanunutan na, noon niya timayat nga iregalo ng taon, kinijokaid. Dahil tangarod ti parikot tatang. Tadi na amo, na niya timayat nga regalo na. Apay, mabaen ti anak mo, nga awan ti bitbit nan to a regalo para kinijokaid. Siguro, isungag pampanunot na niya timayat nga regalo na. Ibaga, nga ti itatabuno na iti graduation, kat isulatan ti regalo na. Anya? Saan amay laksid kadataan na patag-unay ni Elisa para kinijokaid? Uwan tatang? Ti idadaray na, kat amaw ka na patpataig ng iti anyaman a material a regalo. Tatang, Wen, anak kao, iso asaanan anasken ang mga lapay iti regalo. ma'am? Ate tilistahan dagiti awan man yung istak tayo ti bodega. Adungan gaya magdauan. Natarawan dagiti tagilako tayo, ma'am. Tada tayo ti kalakaan. No kasta. Awagan mo rin dagiti supplier. Order mamin dagiti awan. Wan, ma'am. Kan pakiawagam tumot ni Mrs. Lopez tasan na pala nga deliver dagiti order ko kan kwa na. Apay, ma'am. Nalipatod ka din asaan ta nga umay dito intundigat. Gaputa graduation ti anak ko. Ay, wan kaya, ma'am. Nalipatag na tan. Anuray ka. Masaludsod ko man. Planong kadimot arigaluan ti anak ko? Kuha, ma'am. Kinapod nun awan diyan mo kay regalo kinijurin. Tadamot amin ng kadakay dagiti na materyalan ng apampanag. Kasta. Sige. Itulo man ter aramidam. Wan, ma'am. Ay, awan man ngagpay so ti materyal nga irigalo kinijurin. Adan to napatpatag na itad ko kankwana. Kat amok asalimat mo tanan to. Wan, adan na ikatang ko. Nakadado daging ito paikam gamakam ng tiyona apak papeles. Tiyak sagad malpas sa lingkad malam. Mong awag ni Junin.
Ano nga tatibagan? Hello? Elisa, malaman. Dandani kan rumwara iti opisina yun. Umayak to iti balay yun. Anyan? Ang Jurin, sigurado ako overtime mat. Ha? Tapay. Ado nga mong nagiti papapeles sa pay kamkamakan mo namin. Nukasta, umunon tulatan ni mami nga agawin. Kat, mabati ka pa tita. Wan Jurin, Nukasta. Kat umayak tulatan nga rudan tita. anya? Ay sahan, tama nga namamuan tumamin ni mahamin. Awan pagdanaga. Saan nanto amamuan? Apay, adda ka di ipagam? Wan, Ipagamon ano niya man data. di tanton ti pang ibagakin ka. Isong oray na to, Elisa. Jurin? Tatang, apay ngawan pa'y ni Elisa. Ag-overtime ka now. Anya? Duwada ka di ka ni Chona nag-overtime? Nilaag Elisa. Ta, nakarawaran ni Chula. Idi napanak iji opisina ta. No kasta, agmay-may sa manan ni Elisa iti opisina da? Inaktulatan sukunan intun madamdama. Inurayulat ta kuman ti panagawid na tatang. Kuna naman ngamin nga agawid at pailaag. Batayon tulat ta nga rudan ti apan mangsukon ken kuana intun madamdama. Uwan anak ka. Anya ka di nga oras tin baga na apan nagsardeng ng tungag trabaho. Aging kakanulaag iti alas 6. Santo pa nga rudan na sipngat. Uwan. Iso nga awan pagtanagam iti anak mo. Intan to sundwad, intun madamdama. Victor, apay nga awan ni Jurin. Sa di naman yung tinagturukan na. Abda ka na lang ginatang na, ani. Mabayag nga ta. Balita, tijak mo. Apa ka di? Imawag namin ni Shasha. Oh, anya man ang timbaga na. Agaw-awi sa mapantayo mga rabi iji mansyon ta. Anya? Wan, nakababain mo saan tayo pagustuhan. Ngam kasanon no marabyan ni Jory na sumampet. Awagak to. Tapura ay kasubangpat no sa di naman ti ayan na. Update ha. Nalpas kong timpo obram kanyak. Uray siya. Nalpas ko matin dagiti papeles. Agyamanag ha. Tay may natinlungan. Pakaragsakak, ti makatulong kin kay Lisa. Sige. Ornong sinta nga rodan dagiti warata. Taagawid tanton. Madamdama. Oh, abay. Nalpas ka matin dagiti papeles ha. Kunang aging gaka iti alas 6. Kuma, ngam gaputan ng pastamatan, agawit ka na. Madamdama. Tadyak pa yung ibaga ti gagarakin ka. Ano naman di ibagam aya? Wano? Sa nagsudaman talagang umayak matlang intun bigat. Saan nga iso ti ibagakin kay Lisa? Ano nga rin? Kaya't ko lang amadan. No adang desisyon mo, iti irukruk ni ko kin kang ayat ko.
Anya, Please, Elisa. Sumbatan ko man to'y ayat ko. Diyos ko. Ita ka din asong batak ni Jorin. Oh, apayakit kita ng matlata na kasta. Jorin, Napanaknakan mo kinatan. Nukasano ti kinapatag mo kanyak. Kat pang asim. Ibagam ko ng tibanag to'y ayat ko. saan ka kumayang kapura? Kaya't kung amaang ti desisyon mo. Sige. Aguray ka, Jorin. Aging kat kaano ti panaguray ko. Aging kain tumbikat. Agpaiso, Elisa. Mukasta adang desisyon mo. Adan. Kat maamam to yung tumbikat akaaldang. Saan ko manan amawagan ni Jorin? Sa pa pasigurado kung ti papami di mansyon da. Ani, naawagan ka din ni Jorin. Saan pa'y taan natin din mo takadayon ti cellphone na. Napnapanan mga tayo. Yung may mayat mo saan pa'y lang na sumangpet. Apay nga pinalubos ang pilarimuar. Jak mo't ang mungad na papanan tayo. Alangan mo't ajak palubusan. Oh, uray ko manukasta kat sumbatan na ti cellphone na. Alay, yuray talatan, hani. Maring mo dandani itan. Tatang, isardan niyo to'y tricycle. Apay, Basta isardan niyo to'y tricycle. sige. Kunak tupay. Sa anak ka nagkamali. Anya tikit kita. Tinakaparada alugan iti sangot ti opisina da Elisa. Ha? Nagsublin samot ni Chona. Saan nga tayo lugan ni Chona day tatatang? Sino nga raw ti akin lugan iti dayta anak kaparada iti opisina da? Ni Jorin. Anya? Wen tatang. Tilugan ni Jorin day jay. Imay naman ang dinanon ti apo ko yun. Kasanaw, anaamuan ni Jorin ang nag-overtay. Sigurado. Imawag ni Jorin ka ni Elisa. Uno saan. Talaga aplinano damanan da ito'y apanagsarak da. Anya? Ay, saan nga tamat? Umay kayo tatang. Sumrag tayo iti opisina da. Ay, saanan? Aguray talatan. Uray ko't dandanin alas 6. Saan ko na mauray day tang nga oras nga ipagbagayo nga iruruar ni Elisa iti opisina, tatang? Inakong danunan idakan ni Jorin iti opisina. Saan ka amapan? Ay, mapanak, tatang. Inakon, ita kayon. Ay na, napanay. Saan ko alaigawin ti anak ko? Sige, darasan dagdag ipagnikadagiti warata, tagamit ang to. Wan, kat umay kang tulatan ni tulnog iti balayo. Saan ang anas ka nga itulnog mo ni Elisa, Jorin? Ha? Auntie Griselda? Nanang? Asin na ti kadwa niya ngayon may dito eh? Ni Lolom.
Ano niya? Elisa, Jorin, pinanuyo ka di daytoy, apa nagkita yo dito'y opisina? Ni, saan nanang? Tinawaga kita'y malam ni Elisa, ante. Dati ang mukat adan ijibalayo. Yung kunana nga ag overtime. Isungin may ko kinadwaan dito'y opisina. Agpaiso ka di, Elisa? Wan nanang. Kadno pag-arupan niyo ang pag-ayatak ti pa nag-overtime ko. Tapno kita kami kini Jurin. Nagbidot kayo ti dayta nanang. Jorin, saan mo ka di nga ingganti anak ko? Awan planok among ni Sardang iti panagdaton ko kingkuan, ante. Tano patag-umi kanyak ti anak yo. Windayam. Umay kayong tumot iti graduation ko, ante. Nintulatan ni Elisa ti umay. Sige, Elisa. Umay kan. Intan iti ayan ni Lolom. Umay kulat kami tulog ijibalayo, ante. Tapamparan ni pailaan agsarsarita. Saanan? Kan agawid kamutan. Tama nga no sapsapulan na kaitan ni Mami. Victor, si kaman ti mangawag ka ni Jorin. Barang sumbatan na ka. Itay pa'y nga awagak. Ang talaga nga unattended ti cellphone na, ani. Padasa man ngawagan ni Dominic. Abangan na damot ijay ti anak ta. Sige, awaga kon. Hawaga mo. Anday nakalaan ni ti silita. Wen, honey. Parang musumbatan ni Dominic ti awag ko. Oh. Update ta. Agriringin ti cellphone na. Hello, Victor. Imawag ka. Dominic, adda ka di dita balayo ni Jurin. Mas dawag king ka, Victor. Apay sa pulim ni Jurin di balay. Apay, di ka mutayan na? Itay rimwar ko na nga dala ang katangan na. Ang hindi mat sumang pweten. Ang mga nung nagkita ta kini Elisa. Anya? Iswati ka mananagan. Lalaki di anak mo, Victor. Awan maksay, kinkwana. Ala, barang hostot ako nam, Dominic. Itatanda tayo dito'y balay. Agpod mo ka man kanyak, Elisa. Anya tipod mo kada kayo nanang. Inaklon mo ka din, tiyayat ni Jorin. Nanang, Gaputa na ikan kayo itigundaway. Amuklatan na iririing man ni Jorin tiyayat na. nanang, Sumbatam ti saludsud ko. Inaklon mo ka din ni Jorin? saan pa'y? Sa anak amamati. No di kay mamati. Awan di mabalin ko. Pwes. Musak man tinagriro iti panangipapan. Baliwak ti saludsud ko. Anya, nanang, Adda ka di planom amang aklon iti ayat ni Jorin. Gapo iti makitam a kinasaya at nakan ka. Anya pa'y dagiti sumarno ama pasama. Gagayem, denggan intong bigat tituloy tinabila tayo ama pauluan. Si iti parugong.